Nĩnaũkethie ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto wĩ mũseo. Amen. Ĩsyĩtwa yakwa nĩ Felix Katambo Nyumu, pastor wa AIC Weta. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kyathĩnĩ kya kumasya aũngo wakwa Patrick Kĩmeu Nzoka, na nengĩ ndiũtavya ũvoo vala takomanĩa. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nenda kũtavya kĩmbithĩ kĩmwe kya kwĩsũvĩana na naĩ, nĩ kwĩsũvĩana na kĩmanyĩo. Ve kĩndũ kĩtaa kĩmanyĩo ngwenda kũũtavya, mũmaitha wa thayũ wakwa na mũmaitha wa thayũ waku. Wasoma ndeto sya Ngai nthĩnĩ wa Asili kĩlungu kya 16 na mũsoa wa 20, ndeto sya Ngai syaasya, Samson asya, na asya, Avilisiti nĩmeũkũkwata, Samson. Nake amũka kuma toonĩ na asya, ũũ nĩ Samson, asya, nyie nĩngumaalaa o ta mavinda ala angĩ na kwĩvunza. Kĩla Samson ũkũneena nĩ kyaũ? Easya, ndiũtelema nũndũ mũkĩte kũndavya ĩũlũ wa Avilisiti, ndiũtelemw'a nĩ amaitha makwa, nĩnĩthĩawa nĩsĩ ũndũ nĩkaa. Amaitha makwa mooka nĩngitaa kwĩvunza, na nĩngwataa vinya, Ngai nũmbĩkĩaa vinya, na namakwata nĩnĩmanangaa vyũ. Ve kalombe kamwe ka kũya kwitũ kanetawa Nzilũ, na kanevundĩtye kũvalũka. Na nĩnaesie ũmanya kana kavikĩa vala kavalũkaa, kekalaa ta kakavalũke. O na wathi kayĩembe ata, ko nĩkekalaa ta, nũndũ nĩkamanyĩie vala kakomaa. Na kĩu kĩnasumbũaa mũĩmi mũno, ũkesa kwĩthĩa ĩvinda ya nĩma, nĩwĩsĩ vaa vavalũkaa Nzilũ, avavikĩa no vavalũkaa. Mũnyanya, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nenda kwasya, Samson aisye, nĩnĩsĩ ũndũ ngwĩka, nĩũkĩla o ũndũ nũkĩlaa mavinda ala angĩ, nĩvuunze, na nevuunza, nĩngũvikĩa na ũmakĩlya amaitha makwa vinya. Nĩvatonyeka nĩweevundĩisye kwĩka o naĩ, na wavikĩa na ũkwatw'a ũitũmĩa o nzĩa ĩla ũitũmĩaa, ũivikĩa na kuma naĩnĩ yaku. Nĩvatonyeka nĩweethiwe na kamanyĩo, na wakũlw'a yasya, nyie tinyie nĩkaa ũu, na nũsindaa makoani. Na wavikĩa na kwĩka oou, wakwatw'a ũyĩka kala kaũndũ ũneekaa, ũyĩevukana na kaũndũ ka mũthemba ũsu. Kyu kĩtawa kĩmanyĩo. Na nĩkyo Samson ngũmbaũ ĩkwasya, nĩnĩsĩ ũndũ ngwĩka, nĩngwĩvunza o ũndũ nĩvunzaa. Ĩndĩ kasya ũndũ ndeto sya Ngai syĩkwasya, nake amũka kuma toonĩ, ĩndĩ ndaamanya kana Yeova nĩwamũtia. Na Avilisiti mamũkwata, na mamũvũthũanga metho, na mamũtheesya Ngasa, na mamwĩkĩa mbĩngũ sya ũthuku, nake athiaa nyũmbanĩ ya kolokolo. Ĩndĩ nzw'ĩĩ sya mũtwe wake syambĩlĩlya kwĩana o ĩngĩ ĩtina wa eenzwa. Ũũ nĩ mũthũkũmi wa Ngai ũnanengiwe vinya nĩ Ngai. Anatw'ĩkĩthw'a mwovosya, lakini aminwa nĩ kyaũ? Aminwa nĩ kwasya, nĩvunza o ũndũ nĩvunzaa mavindanĩ ala angĩ. Mũnyanyawa, noka kũwoni, ndũketĩkĩle kwaya naĩnĩ nũndũ wa kwĩthwa nĩwĩthaa wĩsĩ o ũndũ wĩkaa ũkaepa. Wĩ na nzĩa mbingĩ sya kũepa, wĩ na tũsĩla twingĩ twa mũkato ũtwĩsĩ, na ndũkwatanĩw'a, na ndũvinganĩw'a, nũndũ nĩwĩsĩ tũsĩla twa mũkato. Noka kũlikany'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, nĩ vandũ nĩ vakwa ango ngwĩe, ndũkevundĩsye o ũndũ ũmwe wa kwĩka, na ũyasya ũkevunzaa naw'o. Ũndũ ũsu nũkwĩsa kũlikya naĩnĩ, na ta Samson, ũyĩsa ũvũthũanga metho, na ũyĩsa kwaa, na ũitheew'a yĩimanĩ, kana ũitwawa Ngasa, ũte ũla mũndũ o ĩngĩ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, lilikana ndeto sya mũthemba ũla naneena naku. Ikaakũle kana Samson ndanaĩ na ũndũ ũngĩ. Aminwa nũndũ wa kyaũ? Nĩĩka o ũndũ nĩneekaa mavinda ala angĩ. Nĩvunza o ũndũ nĩnevunzaa, na esa kwĩthwa Ngai nĩwamũtiie. Ngai ndakũathime na ikwonĩ ũseo, na ũyuma naĩnĩ. Uma naĩnĩ, uma kĩmanyĩonĩ. O vaa wona ũyĩka naĩ nĩvo vesa kũmina. Katavia ka wevundisye noko kesa kũmina. Uma naĩnĩ, ũyĩka kwasya nĩngwĩvunza. Tũkavoye. Asa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto nĩtũkũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtũlilikany'a kana Samson yaĩ ngũmbaũ nene, ĩndĩ nĩwaminiwe nũndũ wa kwĩthwa asya eĩvunza o ũndũ weevunzaa mavindanĩ ala angĩ, na kaĩ Ngai nĩwamũtiie. Yeova, amwe maitũ nĩtwĩkaa o take. Tweemanyĩisye kwĩkaa o ũla ũthũku, ĩĩ, na tũyonaa tũyĩsĩkĩe, tũyonaa tũikwatw'a, tũyonaa tũiaa, na mũminũkĩlyonĩ tũyĩsa kũvikĩa na kwaa. Ndũkatũnenge kwaya ũndũnĩ ũthũku, ndũkatũnenge kwaya naĩnĩ, tũnenge kumbũla, tũnenge kuma naĩnĩ, tũnenge kũmanya kana mwĩĩ ũtũnengete ĩvinda nĩ kana tũsyoke. Ĩsyĩtwanĩ ĩtheu ya Mwana waku Yesũ Klĩsto nĩtwakũvoya. Amen. Samson nde ngũmbaũ, ndaamina nĩ kwasya nũkwĩvunza ũndũ ũneevunzaa. Kevunze, Yeova nũkũũtia. Amen. Amen.